salah seddi penjelasanna to panritata, makkeda engka tu tellu sewa-sewa de'na wedding massarang. Aga iyaro? At-tahalli, at-tahalli, at-tajalli. Pakkuling engka riaseng at-tahalli, huruf ha engka titik yasenna. At-tahalli. Yang kedua, engka riaseng at-tahalli, huruf ha, makelle naseng ogie. Nasaba iyatu idi ogie ku makkalemuki tellu huruf hana, ha gerre, ha kelle, ha lompo. Wettu iya makkalemu romai, ha kelle ri yasenna ha, ha kelle ri yawana hi, ha kelle dapenna hu, ha, hi, hu. Alefu yasenna a, alefu yawana i, alefu dapenna u, a, i, u. Bari.